Mon père m'a marié à un tailleur de pierre, mon père m'a marié à un tailleur de pierre. Et bonjour. Alors nous sommes à Argentat, devant la salle des Confluences. Et vous êtes organisatrice, co-organisatrice en fait de cet événement. Et je vois en fait sur l'affiche les Simone Veil, le programme. Tout à fait. C'est super ce jeu de mots. On est parti sur ce jeu de mots parce que cette année c'est les 50 ans de la loi Veil. Voilà. Et donc Simone Veil, on le rappelle, c'était une initiatrice en fait, une femme importante en fait dans le droit des femmes, c'est ça? Tout à fait. Tout à fait. Et donc précisément elle a fait quoi? Précisément, elle a fait énormément dans le droit français. D'ailleurs, il y a la frise chronologique. On va peut te peut-être suivre en pour voir. profiter. Ok. Oui, elle est là, c'est Simone Veil. Ouais, commençons par le. Parce que, donc, elle a fait énormément de choses. Elle a été déportée à Auschwitz pendant la guerre. Et elle est rentrée comme ministre de la Santé entre 74 et 78. D'accord. Puis après, elle a eu toute une carrière politique très très importante, et notamment dans la lutte pour le droit à l'avortement des femmes. Elle est surtout connue pour ça, même Ok. si elle n'a pas fait que ça. Ok. Cette loi s'appelant du coup la loi Veil. Et c'est les 50 ans cette année. D'accord. Voilà. Et ensuite, il n'y a pas qu'elle qui a fait évoluer le droit français, bien sûr, puisque on a un joli... On a une immense frise en fait de 6 mètres de long, de large. Exactement, alors immense, tout est relatif, puisque ce sont toutes les évolutions dans le droit français, uniquement français, entre Oui. 1791, où Olympe de Gouges nous a fait la déclaration des droits de la femme et de la citoyenne. Ok. Donc ça c'est 1791 jusqu'en 2005. Donc on voit qu'il n'y a pas tant de choses que ça non plus, puisque le droit français est quand même beaucoup plus fourni que juste... Et vous pouvez me résumer un petit peu le court-métrage de Alice Guy là, il raconte quoi? Alice Guy, c'est une... elle est réalisatrice, je crois, de base, mais c'est une des premières qui a inversé les rôles au cinéma. Et donc là, sur les images qui sont cutées ici, c'est les hommes jouent le rôle des femmes et les femmes jouent le rôle des hommes. Et du coup, c'est ça qui est très comique, D'accord. un peu à la Charlot, Ok. dans ce thème en noir et blanc, sans parole. Ok. Et là ici on a une exposition sonore, donc voilà on y a accès par deux ordinateurs. Ce sont des témoignages de femmes argentacoises et des environs que nous avons fait l'année dernière pour cet événement là aussi, Elles Femmes d'Argentat. Et du coup voilà, on nous a redemandé d'y avoir accès, donc on l'a remis en route cette année. 10 femmes, 5 questions et plein de choses à dire et plein d'émotions. L'objectif de la parade de sorcières, c'est de se réapproprier l'espace public, prioritairement en tant que femme, mais aussi en tant que personne minorisée, de pouvoir faire du bruit, danser, chanter et partager un moment de joie autour de ce feu de joie.
l'amour. On le brûle pas, on le garde. On y croit, on y croit. Les culpabilisations. La discrimination. Je suis prêt à essayer l'amour. Allez, Jérémy. L'enfance qui s'accroche. Au revoir. Bravo à tout le monde. Merci à tous. Merci à vous d'être là. Enseignez-moi donc, enseignez-moi sur le poison, c'est pour empoisonner, c'est pour empoisonner.